Nang yang alo ngao hango ta pe ke she ngohpu jat. Tüokhei Christian lungmeilan onghu ya pe peihu pe yokpe ngohpu. Aope CBCN ya ya missionary yange Reverend Longle le tam. Iya mongo mei, mongo nyam tai. Yangpe i jaipe me Wakching chingnyu a mission center me la kahtok pha tepu she jaipu me. Hao hao hu a. Tüo lei ne she üting me missionary ne i Wakching te peipu. Hüke peipu i peipu te mongmei a. Hüwante Wakching chingnyu mepu, Wakching pan nga hei ngohnang. Kangperalan yonge tümmei ngohpu. Konyak chingnyu jing ha ma, pan ja me kangpera ja ja hei ngohnang. Hüpoi Wakching chingnyu ma, head kangpera, assistant chinyi, jampupa she ja, lüm lüm nu hei ngao ipalan, woipalan ngohpu chingnyu. Tüokhei kangperalan shotpu shot jing ye kema, kahta ta phei nyei hei ngohlak. Wakching kangperalan shotpu nyoi ma. Hüma hükepu ching haolak jingne peipu te, Reverend Longle peipu te mongmei ye iman üting me chim ngoh tümyange. Head kangpera ne üje shangkok ngohpu. Lenmopa. Tao weiyange kengpang te laiye, lingha ji me. Yaktun ne laiyange, hatüo lili toman kahtok kei. Nang tüo me peiye, hatüo me shotyange Konyak te nyüo leipha. She halan ke i tüopu te head kangperapa, Reverend Longle ya, mongo yong me nu yashanpu. Hüke ye Konyak kahta tüo me shotyange Kahwang jing lingpha ilak a, i mangki tei ngohpu te. Head kangperapa halan shin i tüopu te i mongmei. Shange iman jeng shinglak jingne Longle ya yonge ngang. Iman pui ong shipu te head kangpera nok mu jim meng ngoh. Shange sha-a Wakching to me ma ngoh kalak. Pan me nga ngohyange pan ma naoshelan shiyong jimpu. Yangpu chingwoipalan-a head kangpera nok me jimyange sheman lam phi taishopu. Konyak hangke angha she taishopu. Konyak control ne menglak jingne British peiye Wakching me shotyange, British lan-e Wakching wongchunyange Konyak chingnyu jingha te shaji hokpu ipu ying ngohlak shaji hüke kemlak jepe nyüo leipu. Tüo kai oke shangpu ne Konyak-a ngaipu. Tüo lili taishopu nyoi ne ngohpu ma, Reverend Longle iman phao ne ongpu te. Head kangpera nok, joka me shotpu khei. Shotlak shot jinga ünang, Konyak shot jinga shotpu. Hüpoi, Hongjong Naiku ne, am ha shin shin ne, ji takyange tüo nemyange tüo mei shotlak khongkümpu. Iman chingwoipalan tüo me khongküm shotyange, pei tüopu te Reverend Longle tüo nang tüo me shot kei shao, i hükemu shotpu. Hüwante Reverend Longle i te ju te peipu tüo kahtalan-a yoyoyang. Imante tüo shupu shupu ngao kema. Tüo phei ma yalak yang jepe tei she teipu ma. Iya, okpu shene iman hangkipu observe te shingyah ne ngangpu. I pei shotjang shu iman-a nai shotyange hanglinglak shi. Kani phelu wat wanglak. Pan sheyange tüo wat wanglak. Tüo kani sheng ja pong jonyange tüo hüp pheman mongmei peiyange ngao ngaolak. Üne wongwei ma yu ngai yinglak halan chin. Hüma tüo yo me shot. Iya observe leikhan lei tei. Numan kani tha she i ngai yite. Yu ta ying kai she ngai yite. Yangpu iman nangpu pa te phei i leipu. Ya ja ya i-o, nyi pha ja inyang ong shipu, shu ja ngao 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 shipu, shi ta ye ngao wa nam ning a yepu shepu ngao ngao nangpu. Halan shi ne shaoshanpa Reverend Longle ya, Konyak, jutei shinglak jingne, Wakching longpalan phei pangpu pu ngao ngao nangpu. I lei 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 yange i a, hatüo kahtalan-a mu, üting me lingkelak yang. Yang i jutei phapu hangshi. Konyak chingnyu chingha, numan ngao kaiye chingmei pei teki. Üno, numan ngao ne mu, temante jamlak jingne missionary sheyang ja pei ngohnangki. Tüokhei tüo woiyange pangjim sheyange Konyak Christian, non-Christian yepe khongkümpu ja me jima, she taisheng kei she tampu. Tüote pangjim she nyiklak she. I tüote Wakching longpalan tüo, üyang yetei peiyange jimlak ya. She tüopu te, Reverend Longri hanghepu shi. Nyoijing-o, Wakching yahphanang. Üno haying jine numan mong tashang, Wakching yahphanang she iya. She tüopu te, üting me hüke ye. Wakching ching woipalan jimyange, pang jim yahlak-a, ju epu wangpu. Reverend Longri peiye, 1950 November me peipu. December me i Jorhat te mu linglei-e hipak wünpu. 51 me ngoh peipu. 1951 i toilingpu wang. Ümlet December 10 mepu 12. December 10 to 12, 1951 me Konyak pang jim ya, Wakching jim wang. Hüwante Wakching longpalan yanpu ngao hangshi, Wakching me ke pang Konyak jim ha. Chingnyu chinghampu longe anglan khongküm jim kei. Haying mong tashang Wakching pha ma. She tüopu üting me ke jim. Hüke jimpu pang jim nok-a ahngpan panchom wepu, shaojong o me. Hüke yange pang jim ümong me shotpu-a, tüoye kangpu, naomeilan, üno ahngpalan peipu, yoiyoi o phei pei. Pang jim mong me hüke shotpu teman shaya, khongkümpu, oleng ümei phing inang. Hüpoi tüonyipu 1951 December mepu Konyak pang jim yopnok ma, üwan toi, aopa lek wan pheipulan, üngang shotpu. Konyak wanglam me, ahngtak ahngyonglan-a, pen halan phei jam me, shihao ye, shotyang hayingpu, ümeyang ünangpu ngohpu. Wangjim te haopu ne. Hüpoi nok ja weyange tüo me jim she jim me. Lingjong me yonge kahta ja hanghe ngao i to shinge yah wange. Peipu. Konyak shipe jim tamlak jingne jutei mongshangpu, Reverend Longripa jutei, Wakching chingnyu woipalan-e yahyange, Konyak-a jim wangpu. Konyak üwangpa pang jim jim wante, bumeinok-a pen me ja, tüone Wakching area yekang mepu. Tamshong tamshong mengpulan he ngohpu, man mengpu Konyaklan jimpu. Sha noi, tao hüwante, scout ne ngohpu khei student meng wangpu me. Yopnok mong me shotpu, naomeilan all tei ot peinang. Wantong shemeipu pa, yayang, üwan toi phei shotpu. Tüoke-a linge, Reverend Longri, shaoshipu mongshangpu kaiye Konyak-e jemne jamyange, kahtoknyu me Kahwang ahngching tao ja she, sha, ahngnok takap ep teke, kho ep teke, tüome laile she teman-e nyüoleip ok teke, hemlok ok teke, halan chenne lingpu ülao yeje, shaoshanpalan shaoshi yangpu. Hüwante no, jutem shaoshipu sha je haying üpha tüopu te meyange. Ngohpu ngohpu phapu hahpu. Wakching chingnyu-a, hipak pa ma teng lui lai tampu. Tüophei shu-e yinpu mepu ao studentlan konyo ne pei. Shomnük ne tümyange, tepa me tümyange, nüka ne nyükpu peipu te teng. So teng. Tikpalan-e meyang teng hahpu jat khei. Konyak khei shangnyak japa. Iman-a wo wo wo, nyi yo nyi. Nük ne te teng ngai tüopu te. Hüke uyange teipu pungao ne ngohnangpu. Halan chenne, haying ümei ha-e, she kema nyoijing phanjing ümei taowe, meipulan chin ngohpu shaoshanpalan üjepe, shanga shaoshipu shaoshanpalan kaiye, ükhong-a yinne tampu. Tüokhei shanga shaoshipu kahtoknyu yinlak jingne Jesu Khrista Kahwang ha, tüophei shinyei she shaoshipu ja.